Tünevin, yanvarniñ on üçünde, Frantsiyanıñ paytahtında Şarli Ebdo jurnalda çalışqan hadimleri matbuat konferentsiyanı keçirdiler. Karikaturanıñ müellifi de öz resimlerinden çekinmeyip ve utanmazdan mezkür konferentsiyağa keldi. Biz adamlarnıñ aqılına ve şaqa duyğularına inana edik. Amma böyle ücümdan soñ kişilerniñ şaqa duyğuları iç olmağanını añladıq. Qırım akimiyetiniñ vekilleri de öz içtimaiy ağlarında Şarli Ebdo mecbuadaki hucur karikaturanı keskin tenqit ettiler. Bundan da ğayrı, Qırım müftisi aci Emirali Ablayev musulmanları böyle provokatsiyalardan saqınmaq teklifinen bulundı. Qırım musulmanları diniy idaresiniñ mahsus arizası da matbuatqa çıqtı. Bir milletin angi dine mensup olsa olsun, kimse o milletin dinine, diline aqaret ve ayaq tibine almaya haqqı yoqtır. Öyle haq Allah kimseye vermemiştir. Peyğamberini azarlamaq, dinini azarlamaq, kitabını azarlamaq, yaqmaq, ayaq dibine almaq, taptamaq, bu çoq alçaqlıqtır. Bütün bir o dine mensup olan bütün insanları, milyard-milyard insanları ayaq dibine almaq sayılır. Farq etmek, farq etmez ki, qaysı dine mensup olsa olsun, qaysı peyğambere itaat eten, o peyğamberin yolundan kiten toplum olsa olsun. Elbette, Frantsiyada böyle ücümlar olğanını pek kederlidir, amma musulmanlarnıñ sabrını sanığanlar da bu adiselerden ders almalıdır. Adile Topçi, Seytmemet Kükçiyev, haberler.